Te Māngai Pāho, Whakaata Māori me te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori ka arotakehia e Te Puni Kōkiri. Ki ō, ki ō whakaaro, he aha te, te pūtake o tēnei arotake nei? He aha te take e arotakehia nei te ao pāpāho Māori? Well, kāre au i te tino, tino mōhio he aha te tino take, te tino pūtake o tēnei arotake, engari tuatahi me mihi nui ki a koutou o te ao papāho Tēnā Māori koe. me ō koutou mahi ki te whakamana, ki te whakakaha i ō mātou reo, i ō mātou karanga ki te ao, mō te tangata katoa o Aotearoa hoki. Ki ahau nei ko te tino, ko tētahi o ngā tino raru kei moe i te ao papaho Māori, ko te pūtea. Nē rā? Tino Ki tika ahau tēnā nei kōrero. me Kei whakarahi te rongo au, ake. kei te rongo au i aku hoa i te ao Tērā pea pāpāho ai, e hurō tērā pea ana, ai. ka pai mārama Ia kōrero, rā, kōrero. ia rā. Oh, no, engari kei te tika, kei te tika, me ki te whakarahi ake i te pūtea tautoko Tēnā mō koe. te mahi ao papaho Māori. Kāore i kore ai, āe.